Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭахь. Аԥсуа цәа зыҟәну аҟазара ҳахьалацәажәо. Аԥсуа ибжьы хаала аԥсуа шәа зҳәо артистцәа ахьаҳҭаауа. Урҭ иреиуоуп ҳашҭа иҭоу ашәаҳәаҩцәа. Уахатәи ҳасасцәа шәсырдыраанӡа ишәасҳәар сҭахуп. Абри аԥсуа культура ашҭа апроект напеинҟьарыла ирыдыркылеит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит уажәшьҭа ателехәаԥшцәа. Арахь имҩахыҵуа ҳарԥылалоит Рамина Задеи сареи. Рамина ари раԥхьаӡатәи лԥышәоуп. Ажәақәа бхашҭыр, ашәала балага. Нас ааигәа бахьыҟоу акызаҵәык сацәшәом, ҳалагап. Ахалгәыла ҳәызба хәаҷа цәгьа ибзиа игәыртәаҩын. О, уарада, о, уарада, о, уаридара, о, уарада, о, уарада, о, уарада, о, уаридара, о, уарада, о. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсуа культураҿы ареволиуциа ҟазҵаз агәыԥ Анатрио. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит. Алхас Ферзба, Нугзар Какалиа, Алиас Абыхәба. Шәгитарагьы шьҭышәхит, уи иаанаго иахьа ҳашҭаҿы шоурахоит. Амца ԥшьа ацрарҵоит, издыруа ракәзар, уажәнатә Инстаграм амца ԥшьа дыркхьеит, даараӡа ирацәаҩуп дара ргәыԥ иаҵаҩу, ирацәаҩуп иазыӡырҩуа, бзиа избо. Зны Очамчыра амшын ихыԥшылоит, даҽазны абаҳча иҵоуп. Шәҭеиҭыԥш уанахәаԥшуа, даараӡа шәромантикцәоуп. Еилыскаар сҭахын, шәара апродиусер дшәымоума, абри шәҭеиҭыԥш заанаҵы изхәыцуа, нас шәҭызхуада, шәара иаҳдыруа шәыдагьы иҵегь шәара шәгәыԥ, шәырҿиаратә гәыԥ иалада? Алхас, уара уашьцылахьеит азҵаарақәа рыҭира. Уажәы зынӡа даҽакала, даҽа статуск умоуп иахьа, ҳара ҳазҵаарақәа рҭак ҟауҵоит. Уҽаршьцыл. Уигьы хымԥада иманшәалаӡам, исцәыцәгьоуп, маҷк саҭашәымҵан. Арҿиара апродиусер ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам, ҳара ҳхала зегь ҟаҳҵоит, ижәбо зегьы, интернет аҿы ирбо зегьы, амузыка аганахьалагьы аус ҳхала ҳахҩык иадаҳулуеит. Егьыс иҭызхуагьы ҳара ҳауп, ҷкәынак дҳацуп, иҳацхраауа, иара Инстаграм мҩаԥызго. Егьыс ижәбо зегьы ҳхала мацара ҳаҿуп. Аклип ауаа рахь ицәырыжәгаанӡа заҟа аамҭа аус адыжәулои? Нас ари хымԥада аус адулатәуп, иара ашәақәа иаҳа иаҳнаало, ҳара иаҳнаалартә еиԥш, иаҳнымаалозаргьы иаҳнаалартә еиԥш, аус адаҳулоит ҳахҩык. Иаҳа Нугзар аԥышәара имоуп инструментқәа рҿы, ҳаидтәаланы дасу ибжьы ахьанаало, еиқәшәо, иԥшӡаны ианыҟаҳҵалак ашьҭахь, убри ашьҭахь ауп ианцәыраҳго. Ус иаразнакалагьы ицәыругар ауеит, аха маҷк аус адаҳулоит иԥшӡахартә еиԥш. Абри зны-зынла уанахәаԥшуа Инстаграм аҿы, абарҭ иштәаз каҳуак шыржәуаз рхы иааҭашәан, шәааи абра амшын аԥшаҳәаҿы ҳцаны агитарала ашәа ҳәо, егьиуа изхысҳәаауа, имырхьааӡакәоуп ишыҟашәҵо. Убри иаармариан, иааинырслан иҟаҵазшәа, аха ишаҳдыруа еиԥш, абри иааинырслан иҟаҵо еснагь аџьабаа даараӡа иаҵоуп. Убри азы еилыскаар сҭахуп, иаҳҳәап, шәак заҟа аамҭа шәцәақәӡуа, иара арепертуар аҟынтәи ишалшәыԥшаауа, иаҳҳәап, Алиас иҭахызар ауеит ахьча сакьан ашәа, аха Алхас Ферзба иҭахызар ауеит абзиабара иазку ашәа. Абри шәҳәоу еиқәшәара шԥаҟоу, аҩныҵҟа ишԥалшәкаауа? Ашәа шԥалышәхуеи? Ишԥалышәхуеи ашәа, нас шәкостиумқәагьы, абри шәхылԥ ишәхогьы, убри зегьы шәкостиумқәагьы, шәимиџь, аиеи, изхәыцуада иара? Ашәа алхра шԥамҩаԥысуеи? Ҳаизоит, ҳусура ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы ҳаизоит. Иарбан убри аҭыԥ? Аҳәынҭқарратә филармониаҿы аҭыԥ алхны иҳамоуп, убра ҳаизоит. Ашәақәа, нас, аԥсуа ашәақәа даараӡа ирацәоуп. Ашәаҳәаҩцәа ицәырганы ирымоугьы ыҟоуп, нас ицәыргам макьана, нас кыр шықәса ицәыргам ашәақәа ыҟоуп ирацәаны. Ҳалаԥшуеит, иаҳгәаԥхо алаҳхуеит, уи аӡәы иалихыз, абри ҳазегьы иаҳҳәо ус акәӡам, ҳладтәалоит, хәба-фба цыра лықәҵаны, абри еиӷьума, абри бзиоума, иалаҳхуеит, кыраамҭа ҳадхалоит, уадымхалар ауӡом, абжьқәа рыла еиқәыршәаны, ишахәҭоу еиԥш. Насгьы, мамзар агитара иику, уигьы аус адулатәуп, зегьы еиқәыршәаны ианааҳҵалак аамышьҭахь, уи мышкы, ҩымш, хымш, ԥшьымшгьы ҳадхалар ауеит. Ауаа рахь, асоциалтә даҟьақәа рышҟа иҭаҳҵоит, ауаа ирбарц, иргәаԥхоит макьана. Ишәзырыҩуама ианҭашәҵалак? Ирыҩуеит, гәахәарыла ирыдыркылоит, аиеи, уи ҳара ҳзыҳәан еиӷьу акгьы аҟаӡам, ҳажәлар ианыргәаԥхо, иара ҳажәлар анҭыҵгьы изгәаԥхо ауаа рацәоуп, иаарышьҭуеит, ирыҩуеит, абри шәызусҭацәада, шәақырҭуоума, шәаԥсуоума, уи еилкаау усуп, ҳшаԥсуаа удырны, ус баша ианызҵо шәақырҭуоума ҳәа, аха ишахәҭоу еиԥш, аҷкәын зыӡбахә сҳәаз аҭак риҭоит иԥшӡаны, жәакьаҳәк рамҳәаӡакәа, абас ауп. Шәақырҭуазар рҭахуп ақырҭқәа. Убыс ирҭахызар ҟалап, аиеи. Аха аиталиатәи аромантикцәа иреиԥшуп. Италиатәи аромантикцәа иреиԥшуп шәҭеиҭыԥш. Убри Италиа бзиа ибоит Алхасгьы. Нугзар. Нугзаргьы даара бзиа ибоит Италиа ашәақәа рацәаны ҳаԥхьаҟа иаҳҳәараны иҟақәоу, уи зегьы уажәы ицәыраҳгаӡом, аха даара идыруеит атәы. Абри шәклипқәа рахьтә саргьы хәынтә, фынтә, жәантәгьы саназыӡырҩуа ыҟоуп, еиҭарҵәиуа, еиҭарҵәиуа убранӡа гәахәара угәы ақәыԥҵәаӡом. Клипк ыҟоуп абри, сымҩашьозар, шьыжь шаанӡа иҭышәхуеит ҳәа сгәы иаанагоит, абри афуникулиор уахьаахалоҵәҟьа. Убра Алхас жәҩан ԥштәы змоу костиумк ишәуп, уҩыза акостиум, сара хаҵа костиум егьысымбац, иахьиԥшаазгьы сыздыруам, ианҭышәхуазгьы сыздыруам, аха Нугзар сахьихәаԥшуа, ахьҭа дакуазшәа збеит, иԥынҵа ҟаԥшьӡа иҟан. Ус сгәы иаанагеит, ари шьыжь шаанӡа ирыҩуазар акәхарын ахьҭақәа аныҟа. Сақәшәеит. О, уарайдарайда, о, сарайдара. О, уаридара, о, сарайдара. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыхара бара. О, уарайдарайда, о, сарайдара. О, уаридара, о, сарайдара. О, уарайдарайда, о, сарайдара. О, уаридара, о, сарайдара. Нугзар, агәыԥ еиҿышәкаанӡа шәеибадыруазма? Ааи, ҳаибадыруан, Алхаси сареи Москва аҵара еицаҳҵон. Нас уи аамышьҭахь аамҭагьы цеит. Алиас абра Аҟәа ҳаибадырит, аҵара дҭалеит, аҵара иҵон са сҿы. Нас шәҿы уи ишԥа, дышәҵаҩызма? Нас абри шәеибадырит, ишԥаҟалеи абри иара аидеиа ацәырҵра, анатәра шәгәазырԥхада, аԥхьа убри ахшыҩҵак цәырызгада? Ари раԥхьаӡа, иаша уҳәозар, уа аҵараиурҭаҿы Нугзари сареи аус ҳуеит, нас аконцертқәа аныҟоу, ҳаибадыруеижьҭеигьы ԥыҭк ҵуеит, иара агитара ширҳәозгьы здыруан, зны-зынла даҿатәаны аамҭа анимоу ирҳәон, ашәа еицаҳҳәалон. Аконцертқәа рҿы уааи, еицаҳҳәап абри неаполитански ашәақәа, Италиа рашәақәа еицаҳҳәеит знык-ҩынтә, нас абри ажәларгьы иргәаԥхеит, ари бзиахоит, иҳәеит, шьҭа атеноргьы даҳҭаххоит, иаҳа иԥшӡахоит хыбжьыкны, иҳәеит Нугзар. Нас, хымԥада, ус иаҟазар иаҳагьы еиӷьми ҳҳәан, нас Алиас усгьы даҳдыруан, ҳҳәо еиқәшәеит, нас ҳаидтәаланы знык-ҩынтә ашәа ҳҳәан, уигьы ари ауаа иргәаԥхоит ҳәа азын акәӡамызт, ҳара иаҳгәаԥханы иаҳҳәон. Нас ажәлар ианрылаҵәа, ианыргәаԥха, нас шьҭа шьҭахьҟа амҩа шыҟам ҳбеит, ԥхьаҟа ҳдәықәлеит, ҳаргьы ҳгәаԥхоит ҳазҿу ҳус, ҳгәаԥханы иҟаҳҵоит, уи азын акәхап ажәларгьы изыргәаԥхаз. Амала иҟаҳҵо ҳус ҭаҳҵаауеит, хымԥада, ажәақәа роума, ашәақәа роума, нас уа иара асоциалтә аҿы иахьану, ииашамзаргьы ҳзанырҵоит, уигьы хымԥада ибзиоуп, иҳаҵарҳәоит, избан акәзар, иахьҭаҳҵаауа зехьынџьара иҟаӡам иуҭаху еилукаарц ахьыҟоу, ажәақәа зҩызоума, амузыка заԥызҵаз роума. Акритика бзиагьы. Акритикада ԥсыхәа амаӡам, уи иҟазароуп, нас иугәқәагьы гәоумҭои. Убри аҟнытә абас Шәгәы шԥаанаго? Ателехәаԥшцәа ҳарзеилкааӡом, ҳцәажәоит, ашәа ҳҳәаӡом, агәалаҟазара бзиа ҳамазарц азыҳәан анатрио аԥсуа телехәаԥшра студиаҿы иҟазар, иҭдырцәажәаароуп ашәала. Аԥхынрахь аамҭа ааира иалагеит, ааԥын ҳҭамзи, убри аҟнытә ааԥын иазку ашәа шәзаҳҳәап. Лассы-лассы бысгәалашәоит, шаҟа схәыцра балоузеи. Амацәыс еиԥш бысҿалашоит, шаҟа ба блашароузеи. Бзиа бызбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи? Ба бҿы исымҳәар, иабасҳәари, ишсабҳәара исхароузеи? Ааԥын ааи, иԥшӡарахеи, амш шаҟа иԥхароузеи, бысзалымхуа сгәы балахеи, ишԥазури, исхароузеи? Ааԥын ааи, иԥшӡарахеи, амш шаҟа иԥхароузеи, бысзалымхуа сгәы балахеи, ишԥазури, исхароузеи, ишԥазури, исхароузеи, исхароузеи, исхароузеи. Убас рҳәалоит, аԥсуа шәақәа маҷуп ҳәа. Изхырҳәааугьы убриоуп, нас аконцертқәа анымҩаԥырго роума, аҿарацәа аицлабрақәа анымҩаԥырго роума, аҳәаанырцәтәи ашәақәа рҳәалоит, ма аурыс шәақәа. Изышәымҳәои, нас, аԥсуа шәақәа ҳәа сара хаҭалагьы санразҵаа, убас рҳәоит, аԥсуа шәақәа маҷуп, ма авторцәа ианурымҭогьы ыҟоуп ҳәа. Шәара ишәҳәеит, ирацәоуп аԥсуа шәақәа, аԥсуа шәа бзиақәа иалухыша ҳәа. Избан, убри ишԥаҟалеи, игәыгәҭажьызма убарҭ ашәақәа? Мамзаргьы иуадаҩу урҭ аус рыдулара? Иҵегьы ирацәаҩны ирҳәо изыҟами аԥсуа шәақәа ҳамазар? Ауаҩы даԥсуазар дшәаҳәаҩуп, даԥсуазар аԥсуа ашәа иуадаҩуп ҳәа аҳәара азин имаӡам. Избанзар, иара иаԥхьа убри ашәа аӡәы иҩит, аӡәы амузыка ахеиҵеит, аӡәы иҳәон, нас иаԥсуаауп изҳәоз, аԥсуа ашәақәа ҳәалатәуп. Егьырҭ амилаҭқәа рашәақәагьы иԥшӡоу, ирацәоу ашәақәа ыҟоуп, ҳазегь ҳарзыӡырҩуеит, амашьынаҿоума, аноума, роума, ҳаԥсуа ашәақәагьы ҳарзыӡырҩуеит, аха ауаҩы абызшәа еилызкаауа изыҳәан, збызшәала ицәажәо изыҳәан аԥсуа ашәа уадаҩуп ҳәа аҳәара азин имаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, иара иҭаххароуп. Абри аԥсуа ашәа ҳхы иархәаны абызшәа аҿиара иацхраауа, мамзаргьы ареитинг ашьҭыхра иацхраауа, мамзаргьы моданы иҟанаҵома? Уажә иаҳҳәап, шәара шәцәырҵра, цәырҵрак иаҩызоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аԥсуа естрадаҿы иҿыцу аиҭаирак иаҩызоуп. Убри нахыс аҿарацәа шәара ишәымданы абас еиԥш аԥсуа шәақәа иаҳа ирҳәалоит ҳәа шәгәы иаанагома? Хымԥада, ус ҳгәы иаанагоит, арахь адаҟьақәа рахьгьы анҵара иаҿуп, даараӡа ҳбызшәа ԥшӡазаап рҳәеит. Уажәы ари ҳхы ҳарҽхәоит ҳәа акәӡам, аха аус анадаҳула, Алиас ишиҳәаз еиԥш, иара ажәақәагьы аус рыдаҳулоит. Нас иаԥызҵаз иԥсы ҭамзаргьы, издыруа ашәҟәқәа ҳаԥшаауеит, иахьану, ишану абызшәагьы цқьазарц ҳҭахуп. Шьоукы ианырҵеит, абар ҳхәыҷқәагьы иаарышьҭуеит авидеоқәа, ҳашәа абжьы ахьго, ишазыӡырҩуа, ирҳәо, иацырҳәо. Иацырҳәо, ҳаргьы ҳгәаԥхеит, иаҳзаашәышьҭыруа иара апереводқәагь ҟаҵаны иҳашәҭаруа ҳагәаԥхеит абри аҟара ашәақәа. Иабашәыԥшааи ҳәа, ашәақәа хымԥада ирацәоуп. Насгьы ҳа ҳгәаанагарала, иара ашәа уаанӡа ирҳәақәоз иԥшӡоуп, хымԥада, аха уи аамҭазы иара иҿыцын. Уажәтәи ҳаамҭа ашьапы уацныҟәалароуп, иара аамҭа уацныҟәалароуп, избан акәзар, иара ашәагьы хәыҷык даҽакала, ишԥарҳәо, азнагашьа. Азнагашьа ыҟазароуп, иара уара иунаалартә еиԥш. Абыржә даҽа шәак ҳарҭар, абас иҳәатәуп ҳәа, ҳара иаҳнымаалозар, уи ицәырҵӡом, иргәаԥхаӡом. Убри аҟнытә уара иунаало алухыроуп. Насгьы инаҵысшьыр сҭахын анаҩс, уажәы ари агәыԥ ҿыцуп, шықәсык маҷк еиҳазар ауеит ҳшьақәгылеижьҭеи, анаҩс, нас ҳгәы иҭоуп ҳара иаҳтәу ашәақәа, амузыка хаҵаны ажәақәа роума, аӡәгьы имаҳац иҿыцу, убыс ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа ашәа ҿыцқәа иаԥаҳҵаларц азыҳәан. Уи иаԥышәҵарц азыҳәан иҟоума акомпозиторцәа? Акомпозиторцәа шәҭаххозар акәхап, ажәеинраалақәа. Ҳхала иҟаҳҵар ҳҭахуп. Ус акомпозиторцәа. Изылшода, иаҳҳәап, амузыка аԥҵара шәыхҩык шәхы? Ҳахҩык. Ҳа ҳазҿу ҳус аҿы ҳахҩык ҳнапы алакуп. Иаҳҳәап, амузыка шәзаԥҵома, иҿыцны амузыка? Ҳа ҳхала игәаҳҭап ишыҟало иалҵыр. Егьыс ажәақәа ашәҟәыҩҩцәа рацәаны иҳамоуп, уаагьы аӡәы иҿы ҳахәаԥшыр ауеит, иара ҳаргьы џьара жәеинраалақәак ҳхәыцыргьы ауеит, иҳаҩыр ауеит. Шәырепертуараҿ заҟа шәыҟои? Ус иҳамԥхьаӡаӡацт, аха ирацәоуп, хымԥада. Ус дулан иҟоу имаҷӡам. Насгьы аԥсышәоума зегьы? Ԥсышәалоума зегьы? Раԥхьаӡа аус адаҳулеит ҳаԥсуа шәақәа, нас ԥхьаҟа егьырҭ атәым жәлар рашәақәагьы. Исҳәарц исҭахыз, уи ҳаргьы аус ҳзадулар, ҳазаԥҵар уи бзиахон, аха егьыс хымԥада акомпозиторцәагьы ыҟоуп, иргәаԥхозар ҳашәаҳәашьа ишәыдыргаларц азы. Иҳадыргалар, уигьы бзиахоит, хымԥада изаҳамҳәои, абар ҳара ҳакомпозиторцәа иаԥырҵаз ашәақәа ԥшӡаӡа иҟоуп, убыс еиԥш изаԥырымҵои, гәаҳәара роур иаҳагьы еиӷьми. Шәара ижәдыруама, убас еиԥш информациа ҳаҳаит, Аԥсны Ахада лымкаала лассы-лассы дазыӡырҩуеит шәара шәашәақәа ҳәа. Иҳаҳахьеит. Насгьы абас асас дахьқәа анаалак Аԥсны шәара шәнарыԥхьоит асасцәа, абас ирԥшӡаны ашәа рзышәҳәарц азыҳәан. Иҟоуп, усгьы ыҟоуп. Нугзар, хәыҷык шәсырцәажәар сҭахуп, иаахтны шәасҳәап. Уи ауп азҵаарақәа зшәықәсыԥсо. Это в любом случае приятно, когда видишь восторженные лица, взгляды. Особенно хочу подметить, что людям понравилось, что мы вспоминаем наши старые добрые песни. Иацсҵар сҭахын, абри ҳашәақәа апропаганда ҟаҳҵарц ҳҭахуп, адунеи аҿы зегьы ираҳарц, убригьы, ишԥаҳҳәари, одна из целей, да, чтобы мир тоже услышал нашу культуру, наш язык, наши песни. Так же, как и исполняются неаполитанские красивые песни, мы бы тоже хотели бы, чтобы где-нибудь в Италии запели на абхазском языке с удовольствием. Ари TikTok аҿы ижәдыруама, иааҟәымҵӡакәа идырҵәиуеит абарҭ шәашәақәа. Абри арилс аҿы ҳара иахьаҳҳәо иадҵаны асахьақәагьы ҟарҵо иаарышьҭуеит, TikTok аҿгьы ҳабахьеит. Ааԥхьарагьы ус уажәы ааигәа ианҵаны иҟан абарҭ, анатрио абрахь Тбилисиҟа иаар иҟалои, ҳара ҳҟынтәи ҳколлектив убрахь ицар иҟалои ҳәа. Аа, ааԥхьара шәымоуп. Иарбан гонорару ишәыдыргало? Уи атәы макьана иаламцәажәаӡацт. Уи адагьы аԥхьара атәы анышәҳәа, ҵыԥх, ну, абыржәы ааигәа Нью-Йоркҟагьы аԥхьара ҳарҭеит, ҳара ҳаԥсуаа убрахь инхо ианырба, ирыладырҵәеит, идырҳауеит абас ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа шәақәа, ҳаԥсуа бызшәақәа, ҳбызшәагьы раҳартә еиԥш, нас абрахь шәаарц ҳҭахын рҳәан, нас уигьы ҳазхәыцып ҳҳәеит, избан акәзар уа иамоу акәым аҵамқәагьы рацәоуп, ус Нхыҵ ацара. Аинтернет аҿы закә ашәои иаҳа просмотр рацәаны еизызгаз, иаҳа нас ауаа иргәаԥхаз? Закә шәои? Мимоза ҳадгылан. Амимоза акәу иргәаԥхаз, шәа шәаҳәабжь акәу иргәаԥхаз? Агәҩара сымоуп, амимозагьы ргәаԥхеит, шәа шәаҳәашьагьы. Уи шыҟоу шәымбо, ари иара инҭаҳхуа асахьақәа ҳазхәыцуеит, иаҳа ихьыԥшӡоу абри ҳара ҳаԥсабарагьы, Нугзар ишиҳәаз еиԥш, Нхыҵ аҳәаанырцә. Аҳәаанырцә иҟоуқәагьы ирбартә еиԥш, ҳаԥсабара зеиԥшроу еиԥш, ҳашәа ҳәарадагьы убригьы ҳазхәыцуеит, убри аҟнытә иара аҳәса рымш аҽноуп ианҭаҳхыз, ҳашьҭан иаҳа иахьыԥшӡа ҳәа ҳаԥшызар, ҳҟәара зегьы мимозамзар акы ыҟам. Аҟәоума иха? Аҟәа абрахь абри Баӷмаран. Синоп Баӷмаран аганахь. Убраҵәҟьа иҳаԥшаан, иԥшӡаӡа, нас убри. Иаҳҳәап, нас, убри ашәа. Кәасҭа Ченгелиа, Терент Ҷаниа иаԥырҵеит абри ашәа. Аха имаҷны ираҳахьан. Терент Ҷаниа. Иахьӡу иара ашәа? Ашәҭқәа рхала ибарҳәап. Ихәыҭхәыҭуа аԥсабара цәажәоит, игәаҭеиуеит, игәырҩоит иара. Иаҳа-иаҳа сара сгәаҵа хьшәашәоит, аха са сыԥшуп, сыԥшуп бара. Бааиуазар ашәҭқәа рхала ибарҳәап, сылаӷырӡқәа ирымоу ихҵаны. Ба быгага са сгәахәышәа саҳәап, нас инсыжьып урҭгьы неицаны. Сара сыԥшуп ашәҭқәа ччо иахьгылоу, урҭ анрывсуа бзиа ибаны. Игәырӷьа-гәырӷьо амза хыхь ианхалоз, ианаҳԥырҵуаз ҳаблақәа гәыӡуа. Бааиуазар ашәҭқәа рхала ибарҳәап, сылаӷырӡқәа ирымоу ихҵаны. Ба быгага са сгәахәышәа саҳәап, нас инсыжьып урҭгьы неицаны. Сара сыԥшуп ашәҭқәа ччо иахьгылоу, урҭ ҳанрывсуа бзиа ибаны. Игәырӷьа-гәырӷьо амза хыхь ианхалоз, ианаҳԥырҵуаз ҳаблақәа гәыӡуа, ианаҳԥырҵуаз ҳаблақәа гәыӡуа, ианаҳԥырҵуаз ҳаблақәа гәыӡуа. Аԥсуа шәа еиӷьу акы ыҟам, Рамина. Шаҟа иԥшӡоу бахәаԥш. Шәара шәзыҳәан иаҳа ихадои аҵакы, мамзар амузыка? Уи хымԥада еидҳәалоуп ажәеи амузыкеи. Убри аҟнытә ак бжьаужьыр иҽеихаӡом ҳәа ҳгәы иаанагоит. Нас атехника уазхәыцуа уалагар, уцәаныррақәа угәы иҭоу узцәыргаӡом. Уи иара ажәагьы иану ала иара аемоциагьы цәырнагоит, амузыкагьы еидҳәалоуп, хымԥада еидызароуп. Ма Алхас, ма Нугзар, ма Алиас, абри актиортә ҟазара шәымоума, ишәҭахума амюзикл аҿы шәхы алашәырхәырц? Аспектакльқәа рҿы Нугзаргьы ихала ирхәхьеит Москва аҵараҵара ҳаныҟаз, уа Москва ҳанынхоз, атеатрқәа рҿы ашәа ҳәахьеит, аоперақәа рҿы. Алиасгьы ҵыԥх ихала ирхәит, убрахь далаҳгалеит. Маҷ ароль уиаҟара идуӡӡамызт, аха даара илахҿыхыз рольын. Ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуан, аха даара ибзианы ихааирԥшит. Уи классикатә музыказма? Классикатә музыка. Уажә шәара зегьы иаҳараӡак аестрадаҿ шәыҟоуп, аха убри аан Алиас аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы ашәа иҳәоит, жәлар рашәақәа иҳәоит, шәара аклассикатә шәаҳәаҩцәоуп. Урҭ наҟ хәыҷык аамҭала ианшәыжьыма, шәаамҭа зегьы ари иагома? Ҳахҩык, уажә ҳахҩык ҳтәы уҳәозар, ҭыԥк аҿы аус еицаҳуеит, аҳәынҭқарратә капеллаҿы ҳаҟоуп. Сара ансамбль аҿы сыҟоуп, ишышәҳәаз еиԥш. Еихьаҳгӡоит, уаагьы аус ҳуеит, ҳара ҳусқәагьы ҳарҿуп. Макьана ус ҳааиуеит, иҳалшоит, сыздыруам. Аамҭа маҷны, иҭацәу аамҭа маҷны ишәымоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшома? Шәеилахоуп. Хымԥада, ҽынлан аҳәынҭқарратә усурақәа рҿы аус ҳуеит, нас ҳхы ҳанақәиҭха, ахәылбыҽха ҳаизоит. Аус ахьаҳуа охранник ҳдәылицаанӡа убра ҳаинатәаны ашәақәа аус рыдаҳулоит. Аԥсыӡкра бзиа жәбоит ҳәа саҳахьеит, иашоума? Афара иаҳа еиӷьасшьоит. Бзиа ҳбоит, аха ҳзымнеит убранӡа. Уи ҳгәы иҭоуижьҭеи шықәсык инеиҳауп, аха макьана аамҭа ҳамам. Аԥсыӡкра шәцарцу? Уа аԥсыӡкраҿы шәцаны аҿгәыр хыршәланы уа ашәа шәҳәалар амуӡои? Изамуеи уигьы, аха. Сара сызҵаарц исҭаху, ҳаилахоуп шәҳәеит. Ну, убас еиԥш гәаанагарак ыҟоуп, иаҳҳәап, Аԥсны маҷуп, аестрада аиҵыҵра цәгьоуп, абри ахыцәқәа аҟынӡа унеины акариера аҟаҵара цәгьоуп ҳәа, артист икариера аҟаҵара Аԥсны ҳәаақәа маҷуп ҳәа. Уи иашоу, иашаму, араҟа ауаҩы изалшома аестрадаҿы зыхьӡ ҳараку шәаҳәаҩны дҟаларц? Изыҟаҵома абри артист икариера, уи азыҳәан алшарақәа ыҟоума? Иахьа убри аҩыза аамҭа ҳҭагылоуп, алшарақәа ауаҩы аталант имазар, асоциалтә даҟьақәа ыҟоуп, аинтернет ыҟоуп иахьа, аталант имазар ауаҩы дмаашьозар, Аԥсны мацара акәӡам, адунеи зегьы иахыҵәо дырбарц, драҳарц, ибаҩхатәра рбарц, убри аҩыза алшара имоуп, дызусҭазаалакгьы ауаҩы изҭаху, дшәаҳәаҩума, дкәашаҩума, мамзаргьы дсахьаҭыхҩума, иусқәа ауаа зегьы ирбарц алшара имоуп. Убри бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анкьа ус иаҟамзар ҟаларын. Аԥара умамзар, мамзар аиуара умамзар, џьара ҭынхак, ма аԥара умамзар, иузыҟаҵаӡом акариера ҳәа. Уажәы аҽаԥсахыма уи? Маҷк аҽаԥсахит, хымԥада. Уи шьҭа зегьы иаартны иубоит, аинтернет ыҟоуп. Убри аҟнытә, иара ажәлар ирыдыркылар, уи шьҭа акариера ҟауҵеит ҳәа ауп иаанаго, ажәлар ургәаԥхозар. Аинтернет цәгьоуп зҳәогьы ыҟоуп, аха арҭ аинтернет иҳанаҭаз абзиарақәа ируакуп. Ауаҩы ихы аирԥшырц иҭахызар, абаҩхатәра имазар. Дасу ииҭаху иԥшаауеит, иҽеим зҭахым, иҽеим дахәаԥшуеит, ибзиоу зҭаху, ибзиоу дашьҭалоит, иара изеиӷьу дашьҭалоит. Насгьы иуҭаху ашәақәа роума, амузыкоума, аинформациа рацәаны аинтернет аҟынтә иҭугар алшара умоуп. Уаанӡа уи аҩыза алшара рымаӡамызт, апластинкақәа ԥшаатәын, абиблиотекақәа рҿы уцар акәын, ара иҟамыз ыҟан, Урыстәыла уцар акәын, аамҭа гон. Уажәы уштәоу аҩны иуҭаху аинформациа зегьы ҭугоит, аус адуулоит, убри аҟнытә уи бзиоуп ҳәа ҳгәы ишаанаго. Шәара даара абас ҳахьцәажәо, иааҳакәыршаны позитивуп иҟоу. Шәаргьы шәпозитивнақәоуп уҳәар улшоит, аха ауадаҩрақәа ыҟамкәа ыҟам акультураҿы, аестрада иадҳәало. Уигьы ҳрылацәажәар сҭахын. Уадаҩрас ижәбои шәара аԥсуа естрадаҿы, Рамина, баргьы нас уи бзанааҭуп, атәы бзианы ибдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, ауадаҩрақәа иҟоу апроблемақәа, нас ишԥажәбо аԥсуа естрада аԥеиԥш, аԥеиԥш бзиа амоума, иаиоуама аҿиара? Аамҭак азы сара исгәалашәоит, агәкаҳара ыҟан, абас икҿахалома уҳәо иҟан. Аха абыржәы шәара шәцәырҵроума иҵегьы ҩыџьа-хҩык иҿыцу ашәаҳәацәа рцәырҵра, абри гәыӷра унаҭоит, даҽа иҿыцу ԥшаласк еиԥш, аестрадаҿы ацәырҵрақәа ҟалошәа збоит. Шәара астудиа шәымоума? Шәара шәстудиа? Нас, астудиақәа уиаҟара ирацәамзаргьы ыҟоуп, аха иҟоуп иахьҭарҩыша. Ҳара ҳазҿу ҳхала ҳаҿуп, абара Нугзар аус адулара даҿуп, аҵара даҿуп, иара ашәақәа шҭарҩуа аинформациа, абар абри ҳазлацәажәоз аинтернет аҿы иуҭаху зегьы ыҟоуп. Иуҵоит. Нас, хымԥада, ҳара ҳастудиақәа рҿы иҟоу урҭгьы маҷк иҳацхрааит, иҳаҵарҳәеит, иаҳа аус шадуулаша, убри ҳхала аҭҵаара ҳаҿуп. Нугзар амузыкатә продиусер ирольгьы наигӡоит, ишлазбо ала. Хымԥада. Ишԥаҳҳәари, дасу илшо ҟаиҵоит. Гитара аума, компиутер аума, са исылшо са иҟасҵоит, Алиас илшо иара иҟаиҵоит. Абри шәколлектив аҿы авокалистка аӡӷаб категорически нет ҳәа сашәҳәеит сыншәазҵааз. Избан, абас дыҟоуп, атенор дыҟоуп, абаритон дыҟоуп, асопрано ззышәҭахыми? Сопрано даныҟало, уа альт ҟалар акәхоит, колоратурно сопрано дҟалар акәхоит, меццо-сопрано, урҭ нас уи шьҭа ахьӡгьы аҽаԥсахуеит. Ара, хымԥада, ишьақәҳаргылеит иара ахьӡала анатрио. Алиас Нугзар Алхас, уаҳа акгьы бжьалаӡом, уи бжьалар аҽаԥсахроуп ахьӡгьы. Аҳәоу ду. Иеилоу аҳәоу ду. Ҳаилеибакаауеит. Уи мацара акәхарым, абри ахьӡ акәхарым аҭыԥҳа лыбжьы зышьҭахым. Уеизгьы ауадаҩрақәа ҳармылацәажәаӡеит. Нас астудиа маҷзар ҟалап аҭаҩра ахьымҩаԥысуа. Иҵегьы, иҵегьы иаҳҳәап, шәара шәҿы уи шәа шәеибаԥшааит, шәеицхраауеит, ԥхьаҟа шәцара шәаҿуп, аха иааидкылан хәыҷык иаҳҳәозар, иара аԥсуа естрада аҭагылазаашьаҿы иҵегьы аҿиара ҟаларц, иҵегьы уаҵгәарц азыҳәан иагуи абри аԥсуа естрада, акомпозиторцәа роума, иахьҭарҩуа астудиа аума? Аҿар абаҩхатәра змоу ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟалап иҿыцу иҵегьы ахырхарҭақәа аҭахума? Иаҭахуи иҵегьы аԥсуа шәақәа рацәазарц, хырхарҭалагьы ибеиазарц? Ҳәарада, уи азҵаара уалацәажәозар, абыржә са сгәаанагара, иара аестрада иалахәу ауаа ҳара ҳаҵкьыс еиҳабу, кыр шықәса иаҿу, убри азҵаара иҟашәҵо аҭак дара иаҳа инарҭбааны ирдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳзыргәырӷьо, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, нас аҿар, аҵара зҵаз ыҟоуп, аҿар амузыка бзиа збо ыҟоуп, рхы еидкыланы гәыԥқәак аԥырҵеит, мамзаргьы аӡәы ихала, ҩыџьа, убри угәы ибаны угәы иамыхәартә иаҟаӡам. Анаҩс, нас, ишысҳәахьаз еиԥш, ауаҩы аусура зҭаху, ихадикылар аус аестрадаҿоума, даҽаџьароума, ашәақәагьы ҿыцқәа ҟалоит, аусушьагь даҽакала иҟалоит. Иара иаҳҳәахьеит, усҟан иаҳа ицәгьан аамҭақәа, нас оборудование џьара унеины иумбар, иумоур ауан, иахьа зегь ыҟоуп, ухы иаурхәарц иуҭаху зегь ыҟоуп, иара аинтернет аҿы унеины абас апрограмма ааҭагаланы ателефон, убрагьы убжьы нызҵо убригь ыҟоуп, аинструментқәа нызҵогь ыҟоуп, ауаҩы дмаашьозар. Урҭ рхаҭабзиара зеиԥшрои? Ибзиоума? Ахаҭабзиара маҷк, зынӡаск ибзиамзаргьы ауеит, аха зегь иаразнак иҟалаӡом, хәыҷы-хәыҷла, иҳаиҳабу ауаа ыҟоуп, урҭ астудиақәа рымоуп, ауаҩы дыргәаԥхар ауеит, уааи, ҳара ҳуцхраауеит ҳәа иарҳәар ауеит. Ауаҩы иҭахызар ауп, иҭахар зегь ҟалоит. Аҿар иаҳҭахуп ҳаргьы ҳазегьы ҳбызшәа иҵегь ибеиахарц, ауаа ҳашәақәа раҳаларц, аҿар зызҳауа ирҳәаларц. Цәаҳәа ҟаԥшьыла иалдои шәара шәгәыԥ аԥҵараҿы? Уи патриотизм аума, иҳашәҳәарц ишәҭахуи шәашәақәа рыла? Уи абызшәа арҿиароума? Уи аԥсуароума? Уи аԥсуа шәақәа рыԥсы аҭаҵароума? Зегь раасҭа ихадои, изнажәгои шәара азыӡырҩы? Нас уи хымԥада зегьы еидҳәалоуп, аха раԥхьаӡа инаргыланы ишаҳҳәаз еиԥш, ҳахҩык аԥсуа шәақәа ҳазрылагазгьы, иара Нугзар ишиҳәаз еиԥш, аҳәаа нырцәҟа зегьы ираҳартә еиԥш, ҳара ҳкультура, ҳара ҳбызшәа зеиԥшроу, ҳара ҳмузыка зеиԥшроу, убри алагьы иааҳарԥшуеит иара апатриотизм ҳәа изышьҭоу. Ус ҳгәы иаанагоит, избан акәзар, дасу имилаҭтә иара ибызшәа анидыруа, уи иаҳа гәаӷь, иаҳа енергиа амоуп. Убри аҟнытә убас, ҳара ҳтәы раԥхьаӡа иҟаҳҵароуп, иаҳа еилаҳкаауеит, нас егьырҭ убыс ҳазнеиуеит. Аха уажәтәи аамҭазы даараӡа ихадоуп аԥара арҳарагьы. Уи иарбан пункту иааннакыло шәхықәкқәа рҿы? Убригьы абас исҳәарц сҭахуп, раԥхьаӡа инаргыланы ари аискусство ахьыҟоу, уара ибзиа иубо аныҟоуҵалак, уигьы аԥара аанагоит. Аха раԥхьа аԥара ургылар, ари аискусство ашьҭахьҟа ургылар, уи искусстваӡам, уи акгьы алҵӡом, уи Аамҭалатәиума? Аамҭалатәиуп, уи хара ицаӡом, аԥара уазхәыцуа уалагар. Бзиа иубо уаназхәыцуа, уигьы аԥарагьы аанагоит. Ашәаҳәаҩцәа асценахь ианцәырҵуа, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирықәшәоит, иаҳҳәап, ажәақәа рхашҭуеит, мамзар даҽакы, ари аҩыза шәыхьоума? Иара илахҿыху хҭыск шәымамкәа шәыҟам. Ишԥаҳмыхьыз, ажәақәагь ҳхашҭхьеит. Ишԥаҟаз, ҳара иаҳҭахуп шәмыццакӡакәа, хәҭа-хәҭала ахы инаркны аҵыхәанӡа иаҳзеиҭашәҳәарц. Ишыжәбо еиԥш, ҳахҩык еидтәало, ишьцыланы ҳаҟоуп, ҳазегь ҳаиҩызцәоуп. Сара Алхасгьы Нугзаргьы среиҵбуп, еиҳабҵас срыхәаԥшуеит, ҳәарада, аха ҳаиҩызцәоуп, алафгьы еибаҳҳәоит рацәаны. Убри аҩыза ахҭыс ҳақәшәеит, аконцерт ҳаман. Убри аконцерт аҿы ахкы зҳәоз, шәак ахкы зҳәоз сара сакәын. Саамҭа ааит, шьҭа ашәа ҳәатәуп, салагароуп, иахьахәҭаз акәымкәа, хәыҷӡак иҳаракны салагеит ашәа аҳәара. Ари, нас, абри ахҭыс аиҭаҳәара салагаанӡа инаҷсны исҳәеит, алаф еибаҳҳәоит ирацәаны, ҳаишьцылан ҳауп ҳәа. Абри хәҷык иҳаракны ашәаҳәара саналага, убри иазхеит, Алхаси Нугзари иахьеидгыло аччара рызҵасит. Ари, нас, ара Иарбан сцена шәахьықәгылоу? Уи шәҳәар ҟалаӡомызт? Шәабақәгылаз? Афилармониа. Аччара иалагеит аҷкәынцәа. Иҳачҳаит иахьынӡа. Даараӡа иӷәӷәаны аччара иакит. Сара сус ҟасҵеит, нас инасыгӡеит ашәа ҳәаны. Нас ушьҭа асцена ҳанықәҵа аамышьҭахь, санырҿаԥшы, еилыскааит уамак шыҟалаз уа. Ну, иара шәызҳәама? Аиеи, иаҳҳәеит. Уа, Алиас иҳәеит, аха ҳара иаҳзымҳәаӡеит Нугзари сареи. Алиас иҳәеит иара ицәаныррақәа, Нугзари, Алхас, ишԥаҟаз убри аганахьала уахәаԥшуазар убри ахҭыс? Ишԥаҟалеи? Иарбан шәоу ишәҳәоз иара? Иара ишәҳәоз арбану? Гәдиса хаҵа. Гәдиса хаҵа. Алиас иакәым, аӡәгьы ҳзиҿаԥшӡомызт, ҳхы лаҳарҟәит, ишьҭаҳхит, иамуит, уаҳа арахь ахьӡи, нас шьҭа маџьара папкак укызар, ухы-уҿы уҵәахып, аха иауамызт, ҳалаӷырӡқәа ааит, ҳшыҵыс-ҵысуаз ашәа зегьы нҵәеит. Ибзиоуп, иаамҭоуп. Ашәа. Ашәа. Амҩа сықәуп, амра ԥхара шәахәала иҽырбоит. Хәыцрак сыцуп сара схала, исыхауа сагоит. Бааи, сылашара, бааи, сыблеиқәара, бабоми сгәаҵа иҭоу. Бааи, сылашара, бааи, сыблеиқәара, бабоми сгәаҵа иҭоу. Амҩа сызқәу хара сагашам, ба бахьоуп уи иахьцо. Амра икыду бзанҵы иҭашәашам, ҳа ҳами зызкаԥхо. Бааи, сылашара, бааи, сыблеиқәара, бабоми сгәаҵа иҭоу. Бааи, сылашара, бааи, сыблеиқәара, бабоми сгәаҵа иҭоу. Шёл однажды я по дорожке, и встретил я тебя. Твои чёрные глазёнки с ума свели меня. Ой, дорогая, ой, золотая, ты в сердце у меня. Ой, дорогая, ой, золотая, ты в сердце у меня. Бааи, сылашара, бааи, сыблеиқәара, бабоми сгәаҵа иҭоу. Бааи, сылашара, бааи, сыблеиқәара, бабоми сгәаҵа иҭоу. Бабоми сгәаҵа иҭоу, бабоми сгәаҵа иҭоу, бабоми. Иҭабуп, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Рамина, баргьы ихааӡа шәарыцыԥхьон. Уамак ала исгәаԥхоит, ааи. Шәара шәыхьӡ-шәыԥша аншәоу, нас анаатрио ҳәа зегьы бзиа шәанеицырба ашьҭахь иҟалап аҭыԥҳацәа хәыҷқәа аинтерес шәара шәахь ирызцәырҵзар, иҟалап шәара шәдаҟьақәа рыҽрыҵарҩызар, иҟалап комплиментқәа шәарҳәозар. Даҽакала иаахтны исҳәозар, шәыԥшәмацәа хыбаара рызцәырымҵӡои? Урҭ иҳадгылоуп. Ҳус ҳахьаҿу. Ҳус иадгылоуп, иҳазҿу ргәаԥхоит. Ихадоума аҭаацәараҿы, уара арҿиара уанаҿу, ашәаҳәара уанаҿу, нас еилкаауп, усҟан иузыӡырҩуагь ҟалоит, комплиментқәа узыҟазҵогь ҟалоит, абри уԥшәма, ма уԥшәма ԥҳәыс, уԥшәма хаҵа уанеиликаауа, данудгыло? Уи даараӡа ихадоуп, уи данудгылам, зегьы еилыбгоит, ус узыҟаҵаӡом, угәы хшәоит. Данудгыло иаҳагьы алҿиара алҵуеит, иаҳагьы ус уазхәыцуеит. Уагоит уус аҿы. Абри шәара шәцәырҵра иамеигәырӷьаз аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам, вот ашьыцра змоу абри аус акры жәбома негативно шәара шәганахьала, шьыцрак? Иаартныҵәҟьа макьана егьҳамбац. Иаартны акәымкәа, иаркны. Иаркны иҟазар ауеит. Аха ус бжеиҳарак шәколлегацәа шәеигәырӷьоит. Ҳәарада. Ишәыдгылоит. Уи бзиоуп. Уи бзиоуп, ҳалацәажәап аԥхьаҟатәи шәыпланқәа. Шәара шәхатәы альбом ҭшәыжьыр шәҭахума? Раԥхьаӡа аконцерт ҟаҳҵар ҳҭахуп, сольный концерт ҳәа, аԥхын бас хара имгаӡакәан. Нас ҳахьӡар, иара альбомгьы ҳаҩуеит. Ашықәс иҭагӡаны. Убри абыржәы аус адулара ҳаҿуп. Нас, хымԥада, Нугзар ишиҳәаз еиԥш, альбомгьы ҳазхәыцуеит, избан акәзар, ирацәаҩны аҳәара иаҿуп, азҵаарақәагьы ҳарҭоит, ҳазыӡырҩларц ҳҭахуп, аҩны аума, амашьынаҿоума, мамзаргьы аресторанқәа рҿы, урҭгьы ҳарҳәахьеит, шәашәақәа ҳааларц ҳҭахуп. Нас убри ҳазхәыцын, абри абыржәы аус адулара ҳаҿуп, альбом аҭыжьра азыҳәан шықәсык инҭагӡаны, убас иаҳзыҟаҵар ибзиоуп. Иара ашәаҳәарада уаҳа хобби шәымоума? Иҵегьы бзиа. Исаҳахьеит, дҳақьымхар иҭахын Алхас. Уи даҽа занааҭк сымазҭгьы, амузыка аганахьала акәмызҭгьы, усҟан уи хымԥада. Егьыс сара сҭаацәара зегьы шәаҳәаҩцәоуп, кәашаҩцәоуп, убри аҟнытә уи даҽакала ҟалашьа зымуаз акәхарын. Царҭа сымаӡам. Уи азын аҟазара снапы алакуп, шәаҳәароума, аинструментқәа роума, сахьаҭыхроума, убырҭ бзиа избоит, хоббис. Ҳара иҳазымдыруаз факт лҳәоит Рамина, Алхас, уҳақьымхазҭгьы, аԥсуа шәаҳәаҩ дацәыӡуан аԥсуа естрада. Ушҳақьымхамыз. Ус еиԥш иҟоу афактқәа ыҟоума иҳзымдыруа, Алиас, иаҳҳәап уара. Сара, нас, убыс иҟалеит сыԥсҭазаара, ашәаҳәара ибзиа избон схәыҷы аахижьҭеи, иара убри аҭыԥ аҿы снанагеит, сааит, иахьа сыҟоуп убра. Егьыс арратә маҵзура сыҟан, аҵара сҵеит, аус зуан, арратә маҵзура ныжьны ашәаҳәара салагеит. Уа, ианбеилукааи ушшәаҳәаҩхоз? Ҳаныхәыҷқәаз ашкол ҳанҭаз, Иарбан школу? Ахәбатәи абжьаратәи ашкол Аҟәа. Убра ашкол сҭан, ашәаҳәара ҳдырҵон, еиуеиԥшым аицлабрақәа ақалақь аҿы имҩаԥысуан ашколқәа рыбжьара. Убра салахәын еснагь, нас иара ашкол саналга, арратә маҵзура аганахьала схы азыскит, кыр шықәса уа саҟан. Уа сшыҟаз, арра сшыҟаз, аҳәынҭқарратә ансамбль, Уасил Царгәыш усҟан дыҟан. Убра снеит, иауазар сҳәеит, бзиа збоит, аусура сшәыдышәкыл, сыбжьы гәеиҭеит, уныҟәала иҳәеит аусура, убри аахижьҭеи уа аус зуеит. Нас арратә маҵзура аансыжьит, аҳәынҭқарратә ансамбль адагьы, Нугзар ишиҳәаз еиԥш, аҵарахьы, амузыкатә училишьче аҵара саннеи, Нугзари сареи уа ҳаибадырит. Аҵара сирҵон, уи нахыс аҳәынҭқарратә капеллаҿ сақәшәеит, уа саннеи, ҳахҩык уа аус аицура ҳалагеит. Ус ҳшааиуаз, агәыԥ анатрио аацәырҵит. Иахьа уажәраанӡа сызҿу убриоуп, ашәаҳәара бзиа збоит, Ҳҭаацәа, нас ҭаацәараҿынгьы саб ашәаҳәара бзиа ибон, саҳәшьа дкәашон, сашьа уигьы дкәашон, ашәа иҳәон, ну, агәыбылра аҩнынтә иаауеит. Нугзар, шәара шәыԥсҭазаараҿы иҳазымдыруа фактқәак, шәара, Алхас дҳақьымхарц иҭахын, аха шәара шәлиотчикхарц шәҭахызҭгьы. Мап, мап, схәыҷы аахижьҭеи ашәа бзиа збон, гитарагь сыхәмаруан. Шәара иабашәызҳаи? Аҟәа. Раԥхьаӡа арҵаҩыс исымаз Омар Сонгулиа иакәын, агитара сирҵон, троллейбус сақәтәан снеиуан иара иҿы. Сасра дҳазнеилоит, ҳаидтәалоит, ҳаицәажәоит, алаф еибаҳҳәоит. Рамина слымҳа дҭахәыҭхәыҭны исалҳәеит, абра шәара шәзыниахьоу хҭыск лдыруеит лара. Аха сара исҳәар аасҭа, иара Нугзар еиҭаиҳәар иаҳа еиӷьуп лҳәеит. Даан уҩыза аҵаҩы, акыр шықәса ихыҵуан, данысзааи. Шәара шәеиҳабызма? Или, аҳа, шәеиҳабын, дышәҵаҩны дааит. Аи. Ну, абжьгьы имаӡам, аслухгьы имаӡам. Нас, изуҭахуи, сҳәан, ари, Акгьы улҵӡом ҳәа иашәҳәама? Урысшәала исҳәоит, мечта детства, иҳәеит, вот с детства мечтал, и даже инструмента дома не было, чтобы заниматься, и вот, наконец-то, говорит, я созрел как личность и так далее, и вот осмелился, так сказать, прийти и начать заниматься. Нас уҩыза аниҳәа, мап сзымҳәаӡеит, аиеи сҳәан. Даара ицәгьоуп, аха, ицәгьан, аха. Акы алҵит. Ишәырҵама агитара? Ибжьы хәыҷы-хәыҷла иҭызгеит, хәыҷык иҭызгеит. Аха уи даараӡа ицәгьоуп. Заҟа шықәса ихыҵуаз данышәзы? Уи ҳанеибадыруаз, 55 где-то ему было, аиеи. Ус анеиҭашәҳәа, саргьы акы шәзеиҭасҳәа. Схәыҷын, фбаҟа шықәса схыҵуан, акомплекс сымоуп сыбжьы азыҳәаны. Изхароугьы Саша Шоуа иоуп. Уи уеизгьы-уеизгьы бжь дук, бжь хазынак, баҩхатәра дук сымам, аха сыбжьы ҭганы исызҳәаӡом. Саныхәыҷыз абри, шәгәалашәома, «Жёлтые тюльпаны» ҳәа ашәа Королиова ицәырылган, зегьынџьара ирҳәон, саргьы сааҟәымҵӡакәа абри ашәа ҳәо аҩны сыҩнан. Саб ус игәы иаанагеит, ари даараӡа ашәаҳәаҩ дук лакәхоит, лыбжьы бзиоуп ҳәа ус инарбеит, аҭаацәа ус иднамырбо, рхәыҷқәа зегьы абаҩхатәра рымоу џьишьоит. Убысҟаны Саша Шоуа гәыԥ «Анбан» ҳәоума акы рыман. Убрахь сигеит саб дысзыӡырҩырц, џьара ак сылҵуазар, егьиуазар ҳәа. Мамоу, уи сылҵуазар ҳәа акәӡам, уи агәра ганы дыҟан, сара зегьы иреиӷьу шәаҳәаҩны сшыҟалоз. Снеигеит абри убраҟа Саша Шоуа иҿы, амузыка наҿеикын, егьин, ашәаҳәара салагеит. Ну, убас иҿаасҭаны исҳәозар акәхарын, убас сгәы иаанагоит, амикрофон анықәысҵа иҳәеит. Уи урысшәала сеиҳәеит, это не стоит, не ваша профессия, ищите другую профессию ҳәа сеиҳәеит. Уи иашаны исеиҳәеит, ишсеиҳәазгьы ауп, избанзар, нас даҽа хырхарҭак ахь схы сырхеит, амикрофон бзиа избон азыҳәан, нас ажурналист иаҳасабала амикрофон кны ашҭа сықәын. Анс ҳҳәо, арс ҳҳәо, даҽа шәакгьы ҳзышәҳәароуп, ҳдырраҭара шьҭа ахыркәшарахьгьы инеит, шәаргьы шәҳаркарар ҳҭахым. Сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь баԥшы, иахцәыкамыз исымаҳауеи. О, бара уа, о, бара уа, сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? О, уарайда-райда, о, сарайда-ра. О, уари-дара, о, сарайда-ра. О, уарайда-райда, о, сарайда-ра. О, уари-дара, о, сарайда-ра. О, бара уа инеиуа кофта шкәакәа зшәу. О, бара уа инеиуа кофта. Сышьҭа шкәакәа сшәуп, зыҽны бызбаз аҽны инаркны сазқәам адунеи. Ашәқәа срасан ихыркәакәеит, аҵыс уа иприт. О, бара уа, о, бара уа, сымышбома сыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? О, уарай, дарай, да, о, сарай, дара. О, уари, дара, о, сарай, дара. О, уарай, дарай, да, о, сарай, дара. О, уари, дара, о, сарай, дара. О, бара уа инеиуа кофта шкәакәа сшәу. О, бара уа инеиуа кофта шкәакәа сшәу. Сымышбома сыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Ахцәыкамыз исҳәо баҳауеит, о, бара уа, о, бара уа, сымышбома сыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? О, уарай, дарай, да, о, сарай, дара. О, уари, дара, о, сарай, дара. О, уарай, дарай, да, о, сарай, дара. О, уари, дара, о, сарай, дара. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыхара бара. О, уарай, дарай, да, о, сарай, дара. О, уари, дара, о, сарай, дара. О, уарай, дарай, да, о, сарай, дара. О, уари, дара, о, сарай, дара. Ииашаҵәҟьаны Рамина аԥхьа ишылҳәаз еиԥш, ишоурахоит ҳастудиаҿы лҳәан, иагьшоурахеит, амцаԥшь иқәышәҵеит, шәара ишыжәдыруа еиԥш, ихааны, даараӡа адырраҭара иԥшӡаны имҩаԥажәгеит. Абас сазхәыцуан санышәзыӡырҩуаз аԥхын, амшын аԥшаҳәа ҳанавало, лассы-лассы акаҳуажәырҭақәеи аресторанқәеи рҟынтәи иаҳаҳауеит аҳәаа нырцәтәи ашәақәа, аурыс шәақәа. Нас уи ашәа бзиа, иарбан бызшәазаалакгьы ианбзиоу уарԥшӡоит. Аха ашәа аныбзиам, уи улымҳа аҵнахаауеит. Зны-зынла абас аԥшаҳәа уқәланы уанеиухәыцуеит, иҟалеи, иаб ихәац иҳахьи, аԥсуа шәақәа ҳамаӡами, Бузова даҿаҳамкыр ҳәа. Нас уажәы уи схаҿы дааит. Изхысҳәаауа, аԥсуаа ҳаҟара бжьы хаа змада, аԥсуаа ҳаҟара ҵакы змоу ашәақәа змада, гармониала еиқәыршәо, уажәы иаҳҳәап, шәара аҿырԥштәы дшәырбеит, ажәытәгьы ҳаман, уи ажәытә иҳамаз иҵегь ирԥшӡаны аҿатә ицәыругар ауазаап. Нас иуадаҩума абри аԥсуа шәақәа лассы-лассы иҳаҳауа аҟаҵара? Сгәы ишаанаго ала, зны-зынла маҷуп иаҭаху. Уазхәыцыр, ухаҿы иааугар, инаҿаугар, иаҳҳәап, анатрио. Анатрио уи агәыӷра узҭо аԥсуа естрада еиҭарҿыцны аҿиара шалшо атәы уазҳәо цәырҵроуп. Иҭабуп. Иҭабуп даараӡа. Абзиара шәзаалааит. Изурызеи, изурызеи, исҳәарызеи, ас ианба, ианбанӡа, бара, бара былахь сахьанызоуп, сымзырхаз иахьанӡа. Изурызеи, изурызеи, исҳәарызеи, ас ианба, ианбанӡа, бара, бара былахь сахьанызоуп, сымзырхаз иахьанӡа. Изурызеи? Аԥсуа культура ҳашҭа иҳацҭаз ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳара ҳашҭа иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, араҟа иаҳчаԥоит аԥсуа культура адоуҳа. Шәымҩахыҵла.